Dhimèn, Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan ka'dinto pernah nyerrat mim, cè' rajâ. Mim, dhâbuna beliau, bâdâ tello' tempat sè barokah. Bâdâ tello' tempat sè salamet, mènabi pendudu'en ka'dinto bâdâ neng tello' tempat, maka pendudu'en ka'dinto bhâkal dhâddhi penduduk sè salamet bân barokah. È ka'dimma? Mim sè partama èserrat sareng beliau, Al-Makkatul Mukarramah, Mekkah. Mim sè nomer duwâ', Al-Madinatul Munawwarah, Madinah. Mim sè nomer tello', lèrè dhin kita, Al-Manduratul Mubarakah, Madhurâ. Dhâddhi Madhurâ nèka termasuk tana sè salamet, pendudu'en mon bâdâ è Madhurâ, insyaallah ommat salamet kabbhi. Amin. Mangkana kita harus bangga menjadi orang Madura, karena Madhurâ ka'dinto bhâkal salamet, è dhunnya salamet, neng akhèrat salamet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pengasuh pondok pesantren, sadhâjâ para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Abdul Hamid, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hakam Masduki, ajunan sè molja Kiai Ahmad Zayyadi, ajunan sè molja Kiai Abdul Halim, ajunan sè molja Kiai Mas'udi, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Busyra Hasim, ajunan sè molja Kiai Haji Ubaidillah, tor ajunan sè molja Kiai Ali Makki, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatid sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma aghungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, otama'èpon Bapa' Camat, tor sè abdhina amolja'aghi Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Kadur. Tor jhughân sè abdhina hormadhi sadhâjâ majelis keluarga, majelis keluarga besar, majelis dzikir dan shalawat Ahbabun Nabi. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma aghungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Tor jhughân sè abdhina hormadhi sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong majlis sè rajâ barokana. Amin. Sèttong majlis sè sanget molja. Amin. Sèttong majlis sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka semarak Muharram, sekaligus milad pertama Majlis Zikir dan Sholawat Ahbabun Nabi. Sè ka'dimma para rabu sè sami-sami molja. Kaulâ ajunan malem arè samangkèn hadir ka ka'dinto tempat, ka'dinto para rabu semata-mata Kèng terro mapaddhânga cinta kaulâ ajunan dâ' ka baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kandhâ para rabu, pangaterro ka'dinto tidak akan pernah tergapai kecuali dengan adanya usaha-usaha di dalam kehidupan. Kaulâ ajunan ngako cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, tapè kaulâ ajunan tidak pernah ada bukti. Karena cinta ka'dinto para rabu bukan hanya dengan kata-kata, tapi cinta itu harus dengan pembuktian dan usaha sekaligus perjuangan. Kalau cinta itu hanya dengan kata-kata, maka itu omong kosong. Èncan rèng Madhurâ kèng bâk ngatèmor, "I will to listen what you all bullshit." Artinya omong kosong. Jadi cinta yang sejati itu butuh pembuktian dan butuh pengorbanan. Nah, kaulâ ajunan malem arè samangkèn, kita bersama alèngghi ka'dinto tempat, berzikir bersama, maos sholawat bersama, di milad pertama Ahbabun Nabi, ka'dinto para rabu, sè maos kaulâ ajunan malem arè samangkèn, maos sholawat, maos dzikir, ka'dinto barokana bânnè ghun èangghep kaulâ ajunan malolo. Bânnè ghun èkaandi' kaulâ ajunan malolo, tapè ka'dinto bhâkal ngalèr dâ' ka na' poto kaulâ ajunan. Bâdâ sèttong dhâbu, "Wa barakatu mulazamatis sholati wassalam ala nabi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bil waladil waladi." Adapun barokahnya orèng sè istiqomah maos sholawat, lebur maos sholawat, senneng maos sholawat, ka'dinto barokana bhâkal toron ka na' poto kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan èjamin sareng Allah bhâkal dhâddhi orèng molja, bahkan bânnè ghun na' poto kaulâ ajunan, lèma' sampè' pèttong katoronan kaulâ ajunan èjamin sareng Allah bhâkal dhâddhi orèng molja. Amin. Kor pasemma' ka sè molja, maka kaulâ ajunan jhughân noro' molja. Iyâ la padâ bân aèng, nah. Cangkolang ka'dinto. Padâ bân aèng nèka. Nèka merek Labini. Nèka dinta bhâtan nèka. Merek Labini. Nèka aèng Labini ka'dinto para rabu mon èjhuwâl neng Kadur kan arghâna 2.000 ka 3.000, bhender? La palèng larang mon bânnya' bhâtèna 3.000. Iyâ, mon ngala' sè standar 2.000. Tapè ka'dinto para rabu minalbi nalpè' ka orèng-orèng sè molja, pinda tempat, ka'dinto arghâna bhidhâ polè, bhender? Enga' rèng Kadur, wah, acabis ka para kèyaè, acabis ka bindhârâ, acabis ka ustad, acabis pamator ka'dinto. Ponapa? Abdhina rèng Kadur. Aponapa? Terro nyo'ona du'a. Binè abdhina molaè samalem samaput ka'dinto, Kèyaè. Ta' jâgâ sakalè. Maddhem samalem, Kèyaè. Kèng ghellâ' sèyang sempet jâgâ sakejjhâ', Kèyaè. Mella', Kèyaè. Kèng pas maddhem polè, Kèyaè. Dhâbuna kèyaè, berarti la'-mella' maddhem èngghi. Èngghi. Apa terros? Panjhennengngan kasokanna ponapa? Abdhina terro nyo'ona aèng du'a barokana ajunan, Kèyaè. Oke, pon, dântè'. Èdu'aaghi sareng kèyaè, èdu'ain bân kèyaè. Ghulâ atanya'a, aèngnga padâ Labini. Ghulâ atanya'a, bâdâ'â rèng Kadur sè acabis 2.000? 3.000? 5.000? Palèng sakonè' 50.000. Aèngnga padâ Labini, tapè arghâna bhidhâ. Anapa? Karna nalpè' ka orèng-orèng sè molja. Sami sareng kaulâ ajunan malem arè samangkèn lebur maos shalawat. Iyâ, bânnè ghun malem arè samangkèn. Kaulâ ajunan kon lebur maos shalawat, senneng maos shalawat, lebur hadir ka majlis dzikir, lebur entar ka majlis shalawat. Maka kaulâ ajunan karna nalpè' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ta' kèra èotangè bân Allah, kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal èpamolja sareng Allah. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Maka jhâ' bun-lebur nalpè'an ka bhârâng-bhârâng sè cèlo', tapè nalpè' ka bhârâng-bhârâng sè ro'om. Panjhennengngan mon nalpè' ka bhârâng-bhârâng sè ro'om, makè cèlo' aobâ ro'om. Tapè mon nalpè'an ka bhârâng-bhârâng sè cèlo', makè la ro'om èangghep cèlo'. Bhender? Mangkana marèn nyarè sè ro'om, talpè'èn. Panjhennengngan bhâkal ro'om. Mon nalpè'an ka bhârâng-bhârâng sè cèlo', ta' kèra èangghep ro'om. "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif, syarifun indallah." Setiap sesuatu yang menempel kepada yang mulia, maka akan dimuliakan oleh Allah. Kaulâ ajunan malem arè samangkèn bersolawat bersama, adzikir bersama, maka jangan pernah khawatir. Kaulâ ajunan bânnè ghun neng ka'dinto tempat sè apolong, tapè ghu'-lagghu' bhâkal apolong neng sowarghâna Allah. Kor terrossaghi sambhungan kadhi ka'dinto, lebur nyambhung ka ru-ghuru kaulâ ajunan, lebur nyambhung lèbât shalawat, maka kaulâ ajunan bhâkal apolong neng sowarghâna Allah. Ijâ' ghun amin malolo. Mayu kalako. Ayu hadir ka majelis sholawat, ayu hadir ka majelis dzikir. Iyâ, bun kiyaè ghellâ'. Jhâ' ghun lebur ka laguna, tapè sè dâ' remma asholawat. Bhender? Èngghi. Ayu hadir. Mon ghun amin malolo kan ta' cokop. Padâna bân rèng Kadur bi' ghulâ bâi bherri' mala-mala. Panjhennengngan terro lancar rejekkèna. Èngghi, Lora. Siap ngamallaghi, siap. Èkadikkèr malolo, èkadu'a malolo, bân arè èkadikkèr. Ya Allah, lancar rejekkè, ya Allah. Lancar rejekkè, ya Allah. Lancar rejekkè, ya Allah. Alpat, ya Allah. Alpat, ya Allah. Alpat, ya Allah. Tapè ta' pernah alako. Jhâlâr pat. Bener, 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 bener. Artinya tidak bisa hanya dengan ucapan, tapi harus ada perilaku. Nah, ka'dinto para rabu kaulâ ajunan, kor sambung terros ka ru-ghuru kaulâ ajunan. Lebur nyambung ka majelis-majelis shalawat. Ta' kèra èotangè, ghu' lagghu' bhâkal apolong neng sowarghâna Allah. Amin. Ma' bângal ajunan, ghi. Ma' padâ bu saka'dinto. Ayo, kita lanjutkan sih. Bâdâ sèttong hadis para rabu, hadis ka'dinto sahih. Bisa dipertanggungjawabkan. Rawahu Muslim. Bâdâ sahabat ka'dinto para rabu dhimèn mator ka baginda Ghustè Kanjeng Nabi. Jhâ' sakèng mangkèn kan bânnè mator, napa? Curhat. Kan mon mangkèn mon tor-mator bânnè mator, curhat. Bahasan mangkèn kan aobâ kabbhi, mon. Na'-kana' pondhuk mon ta' pernah è pondhuk bânnè ta' pernah mangkèn, bânnè sompek napa? Galau. Mon binè'an mangkèn kan andi' istilah anyar polè, mon kanca bânnè teman dekat. Napa? Bestie. Itu bestie. Ma' onèng ajunan, na', iyâ jhâ' rèng penceramah nèko sa-update. Èngghi. Mon penceramah ta' update, bâgi acarèta ma' lampir, deh. Lah, rèng sudah berlalu. Yang lalu itu sudahlah, yang lalu sudahlah berlalu. Kita buka lembaran-lembaran yang baru, kan seperti itu. Jangan pernah mengingat masa lalu, karena di masa lalu ada sesuatu hal yang menyakitkan. Yo, binè'an kèridhu. Èngèng mata èkatèla dhâddhi bânnya'. Wah. Wan, Allahumma shalli ala Muhammad. Kor sènga' kan jeruk jârèya jhâ' sambi tel-potel. Èghighiri bân sè andi', wan. Jhâ' sambi ghu'-ghângghu'. Mohon. Yuk kita lanjut. Bâdâ sèttong sahabat ka'dinto para rabu mator ka baginda Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa dhâbuna? "Ara'aita idza shallaitul maktubat, wa sumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'a, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon sahabat, "Kadhi ponapa abdhina Ghustè Kanjeng Nabi? Ara'aita idza shallaitul maktubat?" Kadhi ponapa abdhina ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi mènabi namong nyokobhâghi neng solat sè lèma bâkto? Neng solat fardhu, abdhina ta' nambâi solat-solat sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' solat sunnah rawatib, ta' solat sunnah duha, tahajjud. Pokokna solat-solat sunnah sè laèn ta' nambâi. Wa sumtu Ramadan, bân abdhina ghun namong apowasa neng è bulân Ramadan, Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' apowasa sunnah-sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' Senin Kemmis, ta' powasa sunnah Daud, bân powasa-powasa sunnah sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ghulâ ollè mator ka binè'an, ollè. Di mana pun engkau berada, karena nèka pon la ta' paddhâng. Dhâri bânnya'an nèka pon ta' paddhâng. Apè-tampè bân apo'-tompo' nèka, pon. Ghulâ mator ka binè'an, "Bu, halo?" Lakè'an neng-neng, lakè'an neng. Ghulâ mator ka binè'an, "Bu, panjhennengngan mon apasa'a sunnah." Halo, embiyan mon apasa'a sunnah, embiyan wajib amit ka sè lakè'. Polè, èngghi. Wajib amit ka sè lakè'. Aponapa? Tako' sè lakè' bhuto dâ'-mandâdâ'. Lè jhâ' la'-ghellâ' rè ongghuwân. Panjhennengngan amit ka sè lakè', "Ka', engko' lagghu' apasa'a sunnah. Bâ'ân bhuto apa enjâ' ka sèngko'? Bâ'ân mon," ya, jârèya. Bân mon, duh, nè' la ngartè kèya. Ayo, na', tako' sala ngoca'. Bân mon kèrana bhuto ka sèngko', engko' ta' apasa'a. Tapè bân mon ta' bhuto ka sèngko', engko' apasa'a. Bâdâ kecuali nèka, kecuali enga' è bâri' nèka. Puasa 10 Muharram, puasa Asyura. Panjhennengngan makè ta' amit, ngèrèng, èyatorè. Kèng mon puasa-puasa sunnah sè laèn, wajib amit ka sè lakè'. Pon. Wa ahlaltul halal. Bân abdhina Ghustè Kanjeng Nabi ngalakonè sèttong kalakowan-kalakowan sè halal. "Wa harramtul haram," bân abdhina ajhâuwin kalakowan-kalakowan sè haram. "Wa lam azid ala dzalika syai'a," bân abdhina ta' nambâi kalakowan-kalakowan bhâghus ponapa polè, Ghustè Kanjeng Nabi. "A adkhulul jannah," ponapa abdhina bisa maso' sowarghâ, Ghustè Kanjeng Nabi? Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Qala, "Na'am." Iyâ, bâ'na bhâkal maso'a sowarghâ. Artinya apa, para rabu? Dhâri konteks hadis ka'dinto, para rabu, insyaallah kaulâ ajunan mènabi ngolatè dhâri hadis ka'dinto, insyaallah kaulâ ajunan ghu'-lagghu' bhâkal salamet kabbhi è ajunanna Allah. Kaulâ ajunan bhâkal along-polong neng sowarghâna Allah. Kor ghi' lebur alako kabhâghusân, kaulâ ajunan ta' alanggar ka parèntana Allah, maka kaulâ ajunan bhâkal apolong neng sowarghâna Allah. Amin. Ya, mungkin ta' sambi bhung-nyambhung abâ', èngghi. Mon ta' kèng sambi bhung-nyambhung abâ' lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, nyambhung ka ru-ghuru kaulâ ajunan, ta' sambi lebur adzikir ka Allah, kaulâ ajunan ka'dinto malarat sè pas maso'a sowarghâ bi'-kadhibi', bhender? Malarat, cèlo', nga'. Mon pas ngoca' wat-maghâwat rèng Kadur, engko' maso'a sowarghâ ghu'-lagghu' kadhibi', bâ, cèlo', nyorot kadhâ'. Bâ, cèlo', bhender? Cèlo'. Napa sè èandhellaghina bâ'-abâ'ân, bhender? Napa? Abdhina abhâjâng, Kè? Bo, abhâjâng kabbhi. Panjhennengngan ngaghâli, èngghi. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu sè asholat, hatta tagharramat qadamaha. Dâ' remma? Padâna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè asholat sampè' bârâ. Ka'dinto ampon beliau ampon ollè kabhâr bahwa beliau ka'dinto sowarghâ, bân orèng-orèng sowarghâ. Bâ'-abâ'ân. Sè jhâ' la-kala ta' ngèdhing kabhâr dâ' remma. Jhâ' sè sobung omor ghi' padâ tadâ' sè akabhâr. Ghi' tadâ' a-WA, ghi' tadâ' SMS. Jhâ' salamet, jhâ' enjâ'. Kèng la tennang malolo. Bhender? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè asholat hatta tagharramat qadamaha. Padâna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' bârâ. Ghârâ-ghârâ asholat. Bâ'-abâ'ân rèng Kadur bân sè neggu' mik rè bârâ kan bânnè ghârâ-ghârâ asholat. Napa? Asam urat. Coba panjhennengngan olatè mon sè bâgiyân po-seppona. Ghu ta' nyarè panyandhârân. Anapa? Asam urat, la. La ta' kellar, makè toju' ro la ta' patè sèpa'. Bhender, bhender, bhender. Apa ma' sampè' bârâ kè padâna Ghustè Kanjeng Nabi? La, ma' ta' sampè' abârâ. Jhâ' rèng cè' pon sahabat Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu. Sè asholat neng è raka'at partama, beliau ka'dinto sè maos surah Al-Baqarah sampè' samporna. 2 juz lebbi. Paghi' ètambâi surah Ali Imran, raka'at partama. Bâ'-abâ'ân, kan surah-surah favorit. Napa? Kulhu. Qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbil falaq. Mon pas abit ghâllu ro sè ngimamè, èlang makè makmumma. Bhender, bhender. Èlang ghântong-tong. Mangkana torè nyambhung ka tower, nyambhung ka ru-ghuru kaulâ ajunan, nyambhung lèbât shalawat, maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal salamet. Insyaallah salamet, sowarghâ kabbhi, sowarghâ. Ya, mon tèngghi ta' tèngghina tergantung amalla. Tergantung amal ibadah, ibadahna. Ya, maghi aca-aca tèngghi. Kan sè penting maso' kadhâ', bhender? Oh, aca-aca tèngghi ya tergantung amal ibadah. Nah, mon jân bhâjheng kalakowanna bhâghus, jân tèngghi kennengnganna. Ya, mon dheng-seddheng, bâk mandhâ'. Kan sè penting maso', bhender? Ta' osa aca-aca tèngghi mandhâ'ân, kan sè penting maso'. Karena kenikmatan di surga itu tidak bisa ditukarkan dunia dan seluruh isinya. Kadhi ponapa nikmat di sowarghâ? "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Nikmat yang benar-benar Allah sediakan untuk kabulâ-kabulâna Allah sè saleh, sè lebur ibadah molaè ghi' bâdâ è alam dhunnya, nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas oleh hati. Wuh, sowarghâ, Ka'. Termaso' kabbhi. Pokon ghu'-lagghu' mon kèrana bâdâ sè salamet, sè hadir malem arè samangkèn bâdâ sè salamet. Ghu'-lagghu' pokon salang jhânjhiyân. Panjhennengngan mon salamet, ghulâ ta' salamet, sènga' sarèyaghi. Siap? Sabhâligghâ, mon ghulâ salamet, empèyan bâdâ sè ta' salamet, bi' ghulâ èsarèya. Artèna napa? Ma'lè padâ salamet ghu'-lagghu'. Salèng jung-rojung ma'lè padâ salamet. Èngghi? Salèng sarè. Embo kon jhâ' padâ tadâ' sè èkèna'aghi. Salèng sarè. Ya, mon padâ salamet. Mon kèran padâ ta' salamet, ampon jhâ' rè-sarèya. Nikmati masing-masing bhâi. Ta' osa ghi' lè-tolèyan panas, ra. Padâ potton ghu'-lagghu'. Ngghi, kaulâ yakin, kaulâ yakin, kor terros asambung kadhi ka'dinto, panjhennengngan sajân bhâghus amal ibadana, insyaallah salamet bân tèngghi dârâjhâddhâ. Amin. Èkabâlâ bi' kaulâ ghi, para rabu spesial untuk malem arè samangkèn karena ka'dinto milad pertama. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Kaulâ pernah mangghi bâdâ sèttong keterangan, ka'dinto manabi èamallaghi luar biasa. Bâdâ ulama ka'dinto para rabu dhimèn èkoca' pimpinna orèng sufi. Pasèra asmana? Al-Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Beliau ka'dinto bukan hanya sufi sih, tapi beliau ka'dinto faqih, karena di umur 20 tahun beliau ka'dinto ampon menjadi mufti dari madhab Syafi'i. Nah, dhâbuna beliau ka'dinto luar biasa, kennèng amallaghi ma'lè tèngghi dârâjhâddhâ. Amin. Kadhi ponapa? "Arba'un tarfa'ul 'abda ila a'lad darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Arba'un, bâdâ empa' kalakowan, empa' amalan, empa' kalakowan tarfa'ul 'abda, sè bisa ngangka' ka kabulâna Allah, ila a'lad darajat, ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Artèna ta' ghung-nangghung, bânnè ghun tèngghi dârâjhâddhâ, tapè mon ngalakonè empa' kalakowan ka'dinto, ngamallaghi ka empa' kalakowan ka'dinto, bhâkal èangka' dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. "Wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Sakalipun èlmona sakonè', wa amaluhu, bân amalla sakonè'. Artèna rèng sè biyasa, ta' patè andi' èlmo, amalla sakonè', kor ngamallaghi nèka, bisa ngamallaghi, ngalakonè empa' kalakowan ka'dinto, bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Amin. Pon, ponapa ka'dinto? Sè partama, tèngghâl taè-santaè, kabhuru mbiyan. Tanyennang. Kaulâ nèka mosèm ngètèk, jhâ' rèng dhi' majhâdhi' bâdâ emba nèka kabbhi. Ngètèk, pas ponakan sè apidato. Teppa' kaponakan pappa'an ta' kaè ongghu. Anèka, kaulâ jhâ' sakèng onèng mundur alon-alon. Ngèla kadhung dâpa' ro. Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa kalakowan ka'dinto sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ manossa dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi? Tong, sè partama, al-hilm, sabbhâr. Orèng odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto para rabu, mènabi sabbhâr, odi' è alam dhunnya, menerima apa yang diberikan Allah, menerima apa yang Allah selalu berikan kepada kita, menerima apa adanya, tidak harus menunggu ada apanya, maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Bân aponapa sabbhâr ka'dinto ma' ditempatkan di posisi pertama? Karena ka'dinto para rabu kalakowan sè palèng malarat è dâlem kaodi'ân. Tidak semua orang bisa, termasuk sè neggu' mik. Oh, malarat, ka. Sè pas pet-napet ro, malarat. Kan kadhâng sampè' bâdâ dhâbu dâ' nèka, kas. Mon enga' ka bhântana, sè so'-maso' ka ro'-perro' tètèt, pèttong molot ta' kèra sapora bân engko'. Wah, terutama binè'an, ro. Ya, mon kadhung sokker bân tatangghâna, ro, ta' nyapa, ya. Jâ-iyâ, jâ-iyâ. Engko' mon enga' ka bhântana kakè, enjâ', enjâ', enjâ'. Tadâ' saporana. Dina pèttong katoronan ta' kèra nyapa ko', ya. La rèya sè ta' masalameddhân, yu. Halo, halo. Rèya sè ta' masalameddhân. Halo. Anèka sè ta' masalameddhân. Ya sabbhâr. Ya memang sulit sih. Merubah kebiasaan lama untuk menjadi kebiasaan baru itu memang sulit. Bu malarat sè pas sabbhâr ongghu, malarat. Ya, ghi mon aro'-toro'a napso. Sèra bhâi nèka mon aro'-toro'a napso, termasuk sè neggu' mik, ta' kèra salamet, enggak. Iyâ, mangkana napso nèka jhâ' napsoèn. Napso nèka mon terro salameddhâ panjhennengngan jhâ' napsoèn. Dâ' remma, pet-ampet, pet-ampet, ket-tekket, kodhu pasabbhâr. Mon napso nèka ènapsoèn, sampai kapan pun tidak akan pernah ada akhirnya, tidak akan pernah ada ujungnya, ta' kèra salamet. Jhâ' mon napso nèka marè sèttong terro polè, bhender? Bâdâ sè anyar, leburan ka sè anyar, bhender? Torè mon ta' parcajâ, rèng nèka bânnya'an lakè'an, ghulâ atanya ka binè'an kadhâ'. Ollè ghi' nyo'on èdhi ghi'. Ghulâ atanya ka binè'an kadhâ'. Bu, halo. Jawab ghi', Bu, ghi'. Survei membuktikan. Ghulâ atanya ka sampèyan, Bu, halo. Jawab. Ghulâ atanya, Bu, mon napso nèka kan ta' kennèng napsoèn, bhender? Anapa? Napso nèka mon ènapsoèn ta' kèra bâdâ akhèrra, tidak akan pernah ada ujungnya, bhender? Ghulâ atanya ka binè'an, "Bu, embiyan kalowargana andi' sepèda anyar. Pas bâdâ sè anyaran polè, terro ta' terro?" Arowa. Berarti rèya sè maobânan ka rèng lakè' ghi' ta' pas ka omor. Waduh, ah, ranying. Kaulâ tanya polè. Iyâ, rèng kèng ta' èkatèla. Kaulâ tanya polè. Sampèyan andi' mobil anyar, jhâ' andi' kabbhi. Sampèyan andi' mobil anyar, pas bâdâ sè anyaran polè, terro ta' terro? Pagghun kok. Normal berarti rèng kadur. Polè, terakhir, terakhir. Arè bun-lèbunna binè'an nè biyasana. Sampèyan andi' emmas, andi' emmas, andi' emmas, andi' emmas. Sampèyan mon ta' andi', tèghâl makè akarèng, ghellângan karè. Sampèyan andi' emmas, andi' emmas. Nèka kan biyasana bun-lèbunna binè'an, bhender? Èngghi. Nèka mon biyasana mon entar ka pangajiân, entar ka majelis sholawat, biyasana èyangghuy kabbhi. Anapa? Tatangghâna tako' tadâ' sè tao. Ro ghellâ', ro ghânèka nambi, ro. Iyâ, makè tadâ' rèng atanya, jhâ' èbâs-talembâsaghi, kanca. Dimma bân marè? Malaos. Eh, halo, halo. Sampèyan jhâ' sambi kabbhi kanèserrèn tatangghâna. Ajârèya padâ terro mellèya kèng parpa'an ta' andi'. Kènga'è, ro, kènga'è abâ'-abâ'ân mon ro-terro, ro, ro-terro. Mangkana jhâ' ro-materrowan ka orèng. Eh, tèghâl kala' bâdâna, kala' bâdâna. Halo, halo. Kala' bâdâna. Jhâ' rèng kancèng orèng nèka saporana èngghi, saporana èngghi, saporana. Kadhâng orèng nèka kèng dâ' remma iyâ sè ngoca', tako' kèng cangkona. Kadhâng orèng nèka kèng bâdâ ghâil polè. Makè la ajhi ro polana la marè ajhi pas mon èolok, mon ta' èolok ajhi kadhâng ta' atolè, iyâ. Dimma bân Dul? Ta' atolè, kè mon èolok. Dimma bân Jidul? Atolè. Eh, bâdâ apa nyamana ko'? Eh, ella sabâ' jârèya. Bânnè angghuyyâ manossa sombong nèka, bânnè angghuyyâ manossa. Eh, Ghustè Kanjeng Nabi sampè' samangkèn asmana ta' pernah èparèngè ajhi. Mon pas èparèngè ajhi, makè sè asholawat rèpot. Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Eh, eh, tèghâl. Ingat, kita juga berasal dari nol dan akan kembali kepada nol. Ella. Eh, eh. Ella, jhâ' ghu. Aro sè laèn padâ terro. Kèng bi' ghulâ èdu'aaghi, nah. Sampèyan sè pet-ngampet. Sè pet-ngampet terro ta' tekka hajhât samangkèn. Sampèyan bhâkal maso' sowarghâ 500 taon lebbi ngadâ' daripada sè soghi. Sè soghi ghi' buru maso', sampèyan la ollè 500 taon. Nyaman. Eh, ma' ghi' buru maso' bânnè. Iyâ, kok ghi' buru marè hisab. Wah, bân abit la. Wah, lè 500 taon kok la jhi bâdâ dinna' jhi. Apa bâdâ bidadari? Wuh, ngabi' pampa' kok la jhi. Eh, iyâ, iyâ. Iyâ. Sampèyan onèng, bidadari nèka para rabu. Kok abâlâ ka lakè'an. Bidadari nèka ghulâ pernah mangghi dâlem sèttong katerrangan. Sakèng raddhinna lagghu', yâ, pon. Mènabi acopa ka aèng tasè', aèng tasè' sè sala accèn, ka'dissa' bisa tabâr. Sakèng raddhinna. Wuh, aèng apa lagghu'. Kèng paraddhinè rèng kadhur, papotè'è rèng kadhur, paglowingè rèng kadhur. Mon acopa ta' kèra bâdâ rèng endâ', yâ. Palèng ghun dhâddhi tambhâna budun. Copa bâceng. Leddhu' makè ghi-sèghina kalowar kabbhi. Anapa? Ta' kellar ngèdingngaghi ka bâuna. Wah, ayo kita lanjut. Allahumma shalli ala Muhammad. Halo, sampèyan andi' emmas, sampèyan andi' emmas. Pa bâdâ sè anyaran polè, bâdâ sè berrâ'ân polè. Terro ta' terro? Pagghun kok. Sakalangkong. Kok satèya tanya ka lakè'an. Jawab ghi, Pak, ghi? Jawab. Binè'an lèng la marè tanya'aghi, mangkèn lakè'an. Bâ' padâ lakè'an bân binè'an. Berarti mon padâ, padâ normal. Ghulâ tanya ka sampèyan, "Pak, napso nèka kan ta' kennèng napsoè, bhender?" Ghulâ tanya ka sampèyan, "Sampèyan andi' binè raddhin?" Binè'an neng, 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 neng. Neng, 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 ta' osa jawab. Raddhin lakè'an. "Sampèyan andi' binè raddhin?" Pas bâdâ sè raddhinan polè. Terro ta' terro? Terro. Normal berarti raddhinan. Terro. Iyâ padâ mon dâi bân sè neggu' mik berarti. Iyâ, rèng bâ'-abâ'ân ka'dinto kan ta' ollè monafik, ta' ènggi, Pak? Kan ta' ollè monafik. Bo, abdhina kè rèng kadhur kè. Abdhina mon ngoto raddhin rèng binè', raddhin, paraddhinè orèngnga. Abdhina ta' napso sakalè kè. Suntik. Ta' normal jiyâ berarti. Kan bhender, ta' normal jiyâ berarti. Iyâ, dâlem Al-Qur'an, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Rèng binè'. Yâ, kè mon aro'-toro' napso, sampè' kapan pun ta' kèra dhâddhi orèng sè salamet. Dâ' remma mon terro salamet, jâ kajâ pet-ampet, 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 pet-ampet. Empat, sabât. Ro-terro, sabât. La dinah jâ-kajâ. Orèng nèka para rabu mon èjâ-kajâ napa bhâi pagghun tekka hajat. Iyâ biyasa jâ-kajâ, jâ-kajâ. Orèng nèka mon èjâ-kajâ pagghun tekka hajat. Enga' panjhennengngan lesso, tapè panjhennengngan tettep alako. Panjhennengngan songkan, tapè panjhennengngan maksa'aghi alako. Demi sèra? Demi na' poto. Demi sèra? Demi keluarga. Panjhennengngan maksa'aghi, maksa'aghi, maksa'aghi. Akhèrra kan pagghun bisa. Bhender? Bisa. Barokah ollèna, bânnya' ollèna. Anapa? Gara-gara maksa. Kan bâdâ dhâbu, "Man awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Bânnè hadis, ya. "Man awwaluhu maksa, fakana akhiruhu bisa." Sapa orèng sè lu-ghelluna maksa, maka akhèrra pagghun bisa. Napa bhâi nèng onè paksa'aghi pagghun tekka hajat. Enga' panjhennengngan ghellâ', aslina kèng sengka, aslina lesso, sè apolonga ka majelis sholawat, tapè panjhennengngan maksa'aghi, maksa'aghi. Akhèrra kan pagghun dâpa', bhender? Coba panjhennengngan, nèka tèntè èlmona na'-kana' kènè'. Nèka èlmona na'-kana' kènè' nèka luar biasa. Coba oladhin, na'-kana' kènè' sè èparangko sareng rèng seppo binè'en, sè negghu' bung-kembungan ka'dissa'. Ka'dissa' sè negghu' bung-kembungan kan ollèna maksa, anyengnyeng. Terro bung-kembungan kan anyengnyeng sè terro ollèya. Mellèya bung-kembungan ko', Bu, marèna. Mellèya bung-kembungan ko', Bu, marèna. Mellèya bung-kembungan ko', marèna. Ta' èbâghi, nangès, Pa'. Iyâ, mon la nangès, èmellèyaghi. Bhender, bhender, bhender. Dhâddhi napa bhâi nèka kodhu paksa'aghi. Empèyan mon èpaksa'aghi, maka bhâkal tekka hajat, bhâkal tèngghi dârâjhâddhâ. La nyengnyeng malolo. Ro-terro napa? La nyengnyeng malolo. La jârèya. Empèyan maghi adu'a ka'dissa' mon ghi' ta' tekka hajat, la nyengnyeng malolo. Allah ka'dinto lebur ka serrona ka bulâna Allah. Mon èpènta malolo, senneng Allah. Kèng mon monassa mon èpènta malolo, busen. Jhâ' maghi bâdâ orèngnga, èkabâlâ tadâ' orèngnga. Ta' langkong sobung orèngnga. Rèso abhânta ro sapa? Manossa apa jin? Maghi sè mènta rowa tako'. Iyâ, rèng manossa nèka andi' sifat busen, tapè Allah, bhunten, senneng mon kabulâna ka'dinto mènta ka Allah. Mangkana patajhem sèttong roma. Lèbât sèra? Lèbât kabât-lèbâdhân sè èkasokanè sareng Allah. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pabânnya' maos shalawat, palebur adzikir, maka bhâkal tekka hajat kabbhi. Ponapa sè èkaterro? Tekka hajat kabbhi. Amin. La nyengnyeng malolo. Bu, sè lakè' ghi' tèdung nyengnyengngaghi. Apa du'aan, yu, du'aan, yu, du'aan. Du'aan. Dâ' iyâ, ra. Iyâ, jhâ' ngangghuy ca' Arab, ngangghuy ca' Madhurâ bhâi. Kecuali kèng alumni pesantren otabâ alumni madrasah otabâ kèng bisa ngangghuy ca' Arab. Mon bâ'-abâ'ân rèng sè biyasa la ngangghuy ca' Madhurâ bhâi. Dhâggi' du-ngadu semmo, dhâggi' mènta tolong, pas mènta terkong. Iyâ, soro sakola kabin nambah. Iyâ, ghulâ onèng. Mon rèng Madhurâ nèka makè ngangghuy ca' Arab, ngangghuy ca' Inggris, pagghun ètemmo jhâ' rèng Madhurâ. Anapa? Logat dhâggi' pagghun Madhurâ. Makè ngangghuy ca' Jhâbâ Indonesia, ètemmo pagghun jhâ' rèng Madhurâ. Ghulâ pernah andi' kanca umroh, dhimèn sebelum corona melanda. Umroh. Bâdâ ustad rèng nyompo'. Ta' rèng akajuwân ka ghulâ. Ra, napa ta'? Abdhina ghi' bhuru ngobângè ko' ajâm, ngobângè tellor, bânnè ghun ko' ajâm bân tellor, ra. Ka'dinto, ra, ollèna parjuwangan, ra. Wuh, ma' bisa jhâ' ghun mellè tellor bân ko' ajâm nèka jâgâ parjuwangan mèyan ta'? Bâ, abdhina ta' onèng bhâsa Arab sè bâdâ è ka'dinto, ra. Karna bhâsa Arab sè bâdâ è Mekkah bân Madinah ka'dinto bhidhâ, ra. Ngangghuy, anu, ngangghuy ammiyah, bânnè ngangghuy fusha, ra. Sè èajhâri neng è pesantren, sè èajhâri neng è sakola'an fusha. Abdhina ta' paham ka bhâsa Arab sè bâdâ è ka'dinto, karna ta' pernah ajhâr. Ètanya'aghi dâ' remma mèyan ta'? Istibgha, ha? Istibgha, ha? Istibgha, ha? Tello kalè abdhina tako' dâgâ peggel sè atanya, ra. Bi' abdhina èjâwâb. Jhâ' rèng abdhina ta' onèng ka bhâsa Arab tellor. Ta' rèng pas èjâwâb bân abdhina. Èjâwâb dâ' remma ta'? "Alladzi yakhruju min duburi kokotak, kokotak, kokotak." Arè mon neng Madhurâ. Angan neng Madhurâ rè mat salamet tekka hajat, iyâ polana nga' rèya rèya. Di mana pun selalu menjadi juara. Coba pas bâdâ tolèsan mon neng Madhurâ, "Dilarang kencing di sini." Ngersèt sakonè' nyapa orèng Madhurâ. Tegur, sè neggur sè sala. Ma' kemmè kanto mèyan, Pak, jhâ' la bâdâ tolèsanna, "Dilarang kencing di sini." Saporana, Pak. Saya tidak kencing di sini, tapi saya kencing di sana. Arè mon neng Madhurâ. È dimma sè nemmo enga' rèng Madhurâ? Jhâ' ngècèr bensin, yâ, dân pom bensin mon bânnè rèng Madhurâ. È kamma nèka, ra, Mekkasân bânnya'. Ngècèr bensin, yâ, dân pom bensin. Bi' ghulâ pernah ètanya'aghi, "Ghi, Bu, Embiyan nèka ma' dâ' remma ghi, ma' ta' maso' akal sakalè. Jhâ' rèng è adâ'ân bâdâ pom bensin, tapè embiyan ghi' ngècèr bensin. Dhu, ma' caca ghânèka ra. Mon urusan rejhekkè ra, ta' kèra taporop ra. Mon la macet bâdâ è adâ'ân ghulâ, ta' kèra maso' ka pom ten ra. Arè mon neng Madhurâ. Coba olatè ka'dissa' bâdâ polisi. Apa ta' ngangghuy helm embiyan, Pak? Ta' langkong, Pak, saporana. Jhâ' ta' onèng jhâ' bâdâ embiyan, Pak. Jhâ' sakèng onèng bâdâ embiyan, èyangghuy makè helm bi' kaulâ. Kèng ada loh uniknya. Anapa rèng Madhurâ nèka ma' mat-salamet? Karna rèng Madhurâ nèka para rabu barokah du'an ru-ghuru, maka tana Madhurâ nèka ghi' salamet. Makè bâdâ napa, insyaallah ta' kèra bâdâ napa mon neng Madhurâ. Amin. Ma' saka'dinto lo, ra. Dhimèn Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan ka'dinto pernah nyerrat emmim cè' rajâna. Emmim. Dhâbuna beliau, bâdâ tello' tempat sè barokah. Bâdâ tello' tempat sè salamet, mènabi pendudu'en ka'dinto bâdâ neng tello' tempat, maka pendudu'en ka'dinto bakal dhâddhi penduduk sè salamet bân barokah. È ka'dimma? Emmim sè partama èserrat sareng beliau, Al-Makkatul Mukarramah, Mekkah. Mim sè nomer duwâ', Al-Madinatul Munawwarah, Madinah. Mim sè nomer tello', la rèdin kita, Al-Manduratul Mubarakah, Madhurâ. Dhâddhi Madhurâ nèka termasuk tana sè salamet, pendudu'en mon bâdâ è Madhurâ, insyaallah ommat salamet kabbhi. Amin. Salamet. Ternyata bi' ghulâ ketika ditelusuri, anapa rèng Madhurâ nèka ma' mat-salamet? Karna rèng Madhurâ nèka neggu' empa'. Napa? Tuh, rèng Madhurâ nèka lebur nyo'on salamet. Duwâ', anapa rèng Madhurâ nèka ma' mat-salamet? Karna rèng Madhurâ lebur ajhâlân è jhâlânna salamet. Tello', anapa rèng Madhurâ nèka ma' mat-salamet? Makè bâdâ napa seakan-akan tidak ada apa? Karna rèng Madhurâ nèka ta' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Empa', anapa rèng Madhurâ nèka ma' mat-salamet? Karna rèng Madhurâ mon andi' pèssè lebur amat-salamet. Coba panjhennengngan olatè. È ka'dimma sè sobung salameddhân neng è Madhurâ? Parnyo'onan bân arè saarè, pagi bâdâ, sèyang bâdâ, malem bâdâ. Parnyo'onan malolo, bâdâ kolom malem Sennènan, malem Sellasaan, parnyo'onan. Maka Madhurâ nèka salamet. Rèng Madhurâ lebur ajhâlân è jhâlânna salamet. Mon urusan pangajiân, ya adâ' kabbhi. Bhender? Ya adâ' kabbhi. Mon urusan pangajiân, urusan dzikir, urusan sholawat, rèng Madhurâ palèng lebur bâdâ ya adâ' kabbhi. Bân sè nomer tello', anapa rèng Madhurâ nèka ma' mat-salamet? Karna ta' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Ya, mon la bâdâ è jhâlânna salamet, ma' ghi' nget-nengnget. Bhender? La, sè terakhir nèka, kèng bât malarat mon nèka. Mon andi' pèssè lebur amat-salamet. Dan ini sudah ditelusuri oleh Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud. Beliau itu mengatakan, "Saya suka di Madura." Kenapa? Karena di Madura itu akhlaknya luar biasa, bân ngajhârin kana' kènè' ka'dinto ampon lebur asadhâka ka orèng-orèng sè soleh. È ka'dimma panjhennengngan olatè, è Madhurâ ka'dinto sè ta' acabis ka orèng-orèng sè soleh. Na'-kana' kènè' èajhâri ampon. "Ya, Na', èparèngè obâng 2.000, èparèngè obâng 5.000. Acabis, Na', ro tang ghuru, ro ghuru neppa' lambâ', ro orèng-orèng bhâghus, Na'. Acabis, Na', ro Habib, Na'. Acabis ro kèyaè, Na'. Acabis." Sudah diajarkan. Ini loh, makanya kita harus bangga menjadi orang Madura. Karena Madura ka'dinto bakal salamet. È dhunnya salamet, neng akhèrat salamet, insyaallah. Amin. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu, kalakowan sè partama, ka'dinto kaulâ ajunan mon terro tèngghi dârâjhâddhâ, è ajunanna Allah tèngghi, è dhunnya tèngghi, neng akhèrat tèngghi. Sè partama ka'dinto kodhu sabbhâr. Dhâr bisa kabbhi. Amin. Dhâr bisa ngamallaghi kabbhi. Amin. Pon, sè nomer duwâ', terakhir. Marè dâ' ko' pas molè marè. Enjâ', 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 enjâ'. Zur ghibban tazdad hubban. Bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Iyâ, mon korang onjhâng polè. Iyâ, rèng ta' èghâressa ollè bârâmpa mennit. Bu para' sajjhâm, madang. Èngghi. Iyâ, ta' èghâressa, jhâ' rèng parasaan sè amaèn, ta' èghâressa. Mon lebur, ta' èghâressa, makè ollè sajjhâm. Mènga' panjhennengngan ka'dissa', maca WA sajjhâm, nyaman, tennang maca WA sajjhâm. Coba soro ngajhi Qur'an, ngèdhâ. Wa idza, wa idza. Jangan sètan nèka para rabu. Sètan nèka ta' tarèma mon orèng lebur alako bhâghus. Enga' panjhennengngan entar ka pangajiân nèka kan pagghun bâdâ sè katondhu dâ'. Bâdâ sè aghellâ', aghellâ' gitu. Aro ngèlè capo' anona sètan. Sètan nèka mon bâdâ kabhâghusân nyambi duwâ' parkara. Tong, nyambi jhâring. Dâ' remma orèng sè èjhâringa. Orèng mon la ècapo' jhâringnga sètan, pas ngèdhâ biyasa. Ngèdhâ dâ'. Bâdâ rèng aghellâ', aghellâ', ya. Paham, paham. Ghi' tanya'aghi, ta' kèra ngartè, ya. Duwâ'. Sètan nèka bhâkal nyambi parkara sè nomer duwâ'. Napa? Nyambi pako. Èpakoaghi ka kamma? Èjhujhuwaghi. Èjhujhuwaghi. Pokokna mon sè aseng-ghâlisseng ka lao' ka dâjâ. Bârâ' kabhuru monèya, ka'dissa' kèng ècapo' pakonna sètan. La, bâs-abâs dhibi'. Wah, enjâ', sakejjhâ' aghi'. Nomor 2 terakhir, bâdâ pas molè marè. Enjâ', jhâ' ghi' paksa polè. Enjâ'. Enjâ', enjâ'. Toro' binè'an ta' kèra marè, jâ'. Ya, tèndhâ lakè'an ta' patè bânnya' dhâbuna. Wuh, mon binè'an jâ' ta' ghellem marè, bhender. Jâ' nèka enga' setrika'an, mon lakè'an nèka kan simpel. Ghulâ bân biyân nèka kan simpel. Sifat rèng lakè' nèka simpel, tadâ' monyèna, operasi senyap. Padâ bân napa? Mon la marè, marè. Padâ bân lampu, dâ' remma lampu. Ècop odi', cabut matè. Lha kan bhender nèka, lampu nèka. Bhender, bhender, bhender. Ècop odi', cabut matè. Anèka rèng, aduh, ah, towa. Anèka rèng, mon rèng binè' kan ta' dhuli marè. Jâ' makè ghi' la entar konjhângan, sè lakè' la marè, ghi' binè' sè ghi' adhondhon malolo. Èpèrèt, èpèrèt, èpèrèt. Wuh, ta' dhuli marè. Makè sajjhâm mon èdhântè'a mon binè'an. Mangkana empèyan, Pak, halo, halo. Empèyan amosawarah ka binè'an, kèng jâ' kala' kabbhi. Empèyan mon èkala' kabbhi, ta' kèra marè, jâ'. Jâ' nèka mon bâdâ napa, ta' kèra marè, gridhu. Mara ko' ghi' korang apa? Usaha ko' la èkabbhiyaghi. Èncan soro noro' nga' rèya, la noro' nga' rèya. Tapè ma' tadâ' apa, ma' tadâ' apa, ma' tadâ' apa, ma' tadâ' apa. Arè mon binè'an, gridhu. Wuh. Coba ghi' entar lalabât, no. Gridhu. Urusan napa sè gridhu? Kabbhi bâdâ. Makè tas èkagridhu. Ma' onèng ajunanna, è roma dâ' iyâ ri'-bâri'. Enjâ' kèng ta' nyebbhut tako' teppa' rèng kadhur. Bâdâ santrè bâru è roma, bu, bânnya' sè dâteng. Ta' rèng bâdâ rèng binè' duwâ'ân. Alèngsang, alèngsang. Ka lao', ka dâjâ. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Nyarè napa, empèyan, Bu?" "Nyarè tas ra èlang." "Apa kassa' tas sè sèra?" "Bâ, bhunten, bânnè sè abdhina ka'dissa'." "Oh, èngghi." Ècengngo' bi' ghulâ. "Bânnè tas sè kemponan dâ' essèna, Jang." Bi' ghulâ nyoro ka, "Jang, Jang, na, na, na. Essèyaghi, ta' ka' ghun sarimi marè la èakonè, jârèya." Bi' ghulâ abit-abit è sarèyan. "Kassa', tas sè sèra kassa'." "La bâdâ essèna ghi' buru èssè'èn." "Abo, tas abdhina ka'dissa' ra." Alawan binè. Enjâ' ma' cè' pènter dâ' iyâ. Mon dâ' essèna ma' ta' èakonè. Halo, binè'an. Bu, embiyan mon asadaka jhâ' rep-ngarep bâlina. Èberri' ta' èberri' apa jhân tuan rumah. Mon èberri' berarti ghing rezekkèna, ta' èberri' neng-neng. Waduh, gridhu. Wuh, jhâ' mon tadâ' essèna, ro. Dâpa' ka tatangghâ. Adâ', adâ', cerrè', cerrè', cerrè'. La, cerrè', cerrè'. La, jhâ' èntarè polè, cerrè', cerrè'. Tekka' ghun sarimi tadâ' bâlina, cerrè'. Ma' asadaka, embiyan. Buh, ghilâ bâdâ mangko'en, ro. Gridhu. Buh, ella kana. Makè rèng ta' patè andi', kèng mangko'en ghânteng. Mayu entar polè. Mangko'en teng-ghânteng è dissa'. Arè berarti kan rep-ngarep bâlina ta' ikhlas, ro, yu. Aduh, bâdâ. Oh, wah. Bânnya'. Ambuwi. Halo, ambuwi. Insyaallah. Jamaah lebur ghi' sè endina. Ter lanjhâng omor kabbhi. Ter padâ salamet kabbhi. Na' bhunten ter dhâddhi orèng jhâ' molja kabbhi. Barokana salawat kaulâ ajunan ter ta' ghun tapangghi è ka'dinto tempat, ter tapangghi neng sowarghâna Allah. Wah, yuk, sè nomer dua terakhir. Enjâ', enjâ'. Nomer tello' bân nomer empa' ghi-pangghi mon la ètemmo polè. Nyè'-ènyè' kan ta' kennèng amposaghi. Orèng nèka makè la lebur ka sèttong orèng, jhâ' pos-ampos. Makè bâji' ka sèttong orèng, jhâ' pos-ampos. Anapa? Sènga' tabâlik dhâggi'. Masa ka'dinto ra? "Ahbib habibaka haunamma, asa ayyakuna baghidhak. Wa abghid baghidhaka haunamma, asa ayyakuna habibak." Cintailah kekasihmu sedang-sedang saja, barangkali suatu saat nanti dia akan menjadi musuhmu. Bencilah musuhmu sedang-sedang saja, barangkali suatu saat nanti dia akan menjadi kekasihmu. Kan iyâ. Itu aja cocok. Arè neng sedeng, mon lebur, jhâ' bun lebur, ghellu. Mon bâji', jhâ' ji' bâji', ghellu. Terutama, halo, Bu, binè'an. Embiyan, mon bâji' ka mattowana, jhâ' ji' bâji' ghellu. Satèya rè, bânnya' rè fenomena sekarang ini. Ghulâ mator ka embiyan. Ayo, marè, jhân abit rè la. Ya, ayo, sakejjhâ' aghi. Ghulâ mator ka embiyan. Embiyan terro molja, terro. Binè'an terro molja, terro, terro. Terro tekka hajhât, terro. Terro maso' sowarghâ, terro, terro. Pamolja tello' orèng nèka. Nèka jimaddhâ kaulâ ajunan mompong ghi' andi' kasempadhân odi' bâdâ è alam dhunnya. Tuh, pasèra sè harus èpamolja? Pasèra sè harus èladhinin? Orèng towa. Panjhennengngan mon aladhin ka rèng towana, bâgi kabbhi. Mon parlo rèng towa jhâ' sampè' mènta ka panjhennengngan, panjhennengngan bhâkal molja. È dhunnya molja, neng akhèrat molja. Duwâ', pasèra sè harus pamolja? Ghuru-ghuru kaulâ ajunan. Pamolja beliau-beliau ka'dinto, maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal molja. Karena beliau ka'dinto bukan hanya pembimbing kita di dunia, tapi beliau ka'dinto andi' tugas untuk membimbing kita menuju ke surganya Allah. Bâdâ ulama ka'dinto para rabu menafsiri ayat, "Ihdinas siratal mustaqim." Ka'dinto bukan hanya tunjukkan kami kepada jalan yang lurus, tapi apa? Antarkan kami kepada jalan yang lurus. Karena bi' Nabi ghun ètoduwâghi, ka'dinto dâpa' mon dâpa'an, tapi belum tentu mulus perjalanannya. Bisa jadi posang. Contona, enga' panjhennengngan berangkat ka Sorbhâjâ, panjhennengngan ta' pernah mangkat ka Sorbhâjâ, panjhennengngan posang, paghi' mokka' Google Map. Ka'dissa' dâpa' mon dâpa'an, èngghi èpalèng-lènglèng. 500 meter belok kanan, 500 meter belok kiri, ada perempatan, belok kanan lagi. Kan dâ' iyâ? Posang, kadhâng ghi' sambi ka ngai-songai. Tapè mon èyaterraghi, pagghun dâpa'. Nah, siapa yang akan mengantarkan kita itu kepada jalan-jalan yang lurus, kepada jalan-jalan surganya Allah? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, an'amta 'alaihim dalam tafsir, ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada was-shalihin. Siapa? Mereka-mereka orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah. Siapa? Para nabi, siddiqin, syuhada, shalihin, termasuk guru-guru kaulâ ajunan ka'dinto yang akan mengantarkan kita menuju ke surganya Allah. Amin. Nomor tello'. Halo. Binè'an. Nomor tello'. Nèka dhimbiyân, jimat dhimbiyân nèka. Mon terro molja ana' poton, mon terro molja. Pamolja mattowana. Jhâ' sampè' mattowana ka'dinto èkamoso. Masa ka'dinto, Kè? Jhâ' rèng mattowa ka'dinto ta' noro' alahèrraghi, Kè. Bâh, sè kapolong tèdung ro sapa? Mangkana mattowa nèka kan bâdâ singkatanna, pahormat papadâ bân ka rèng towa. Dhâddhi, mon panjhennengngan ngormat ka rèng towana, makè ka mattowana kodhu padâ ngormat. Kan bâdâ singkatanna kabbhi, tongket ètongtong pas ètekket. Kan bâdâ singkatanna kabbhi. Bungso ta' mèlo bung-kembungnga. Apa kan? Krido. Oh, Allahumma shalli ala Muhammad. Yuk, nomor dua. Enjâ', jhâ' ghi' tabâr polè. Enjâ', enjâ'. Aa bukan laki-laki murahan. Enjâ', enjâ', enjâ'. Ko' abân-tabân lakè'an binè'an krido. Nomor dua. Mon milad nèka jhâ' bit-abit bânnè pangajiân. Sukuku ketteng ini sudah. Arè mon pas teka sajhâm lebbi, alpo' nè. Wah, nomor dua. Kalakowan ponapa sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ kabulâ dâ' Allah ka'dinto dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi? Èangka' sareng Allah. Sè nomor dua, wat-tawadu', tawadu'. Artinya rendah diri, rendah hati. Orèng nèka para rabu mon ngargai kaparasa'anna orèng laèn, ta' osa pènta bhâkal èargâ'âna bân orèng laèn. Bânnè ghun èargâi bân orèng laèn, bukan hanya berharga di mata orang lain. Orèng ka'dinto para rabu mon tawadu' mandhâ'ân bân orèng laèn, maka Allah ka'dinto bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi. Orèng nèka mon tawadu' bâdâ è ka'dimma bhâi pagghun ètarèma bân orèng. Orèng nèka mon ta' ghi' matèngghi nyabâ'-abâ', musibâna jhughân ta' kèra tèngghi. Shahibul Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari ka'dinto pernah adhâbu. Kadhi ponapa dhâbu? "Liyaqillah ma tafrahu bihi, yaqillah ma tahzanu alaihi." Artinya apa? Pasakonè' target kabhunga'an kaulâ ajunan. Odi' bâdâ è alam dhunnya, maka musibâ sè bhâkal èkaollè sareng kaulâ ajunan jhughân ta' kèra tèngghi kèya. Mènabi kaulâ ajunan ka'dinto target kabhunga'an tidak terlalu tinggi, maka musibâna jhughân ta' kèra tèngghi. Kecuali kèng urusan ibadah, kecuali urusan perjuangan, kecuali kèng urusan kabhâghusân, ngèrèng paampos. Tapè ta' langkong saporana, mènabi ka urusan kabhunga'an, jhâ' pos-ampos. Anapa? Bâ'-abâ'ân tako' ta' mampu. Nalèkana ta' mampu, bânnè bhunga sè bhâkal èkaollè, tapè kaulâ ajunan bhâkal arassa'aghin kasossa'an. Mangkana para rabu, orèng nèka sè salamet nèka sè mandhâ'ân bân orèng laèn. Mon ghi' matèngghi, wo, ta' kèra tarèma, ta'. Padâ bân napa? Orèng nèka mon tawadu' padâ bân wâ'-buwâ'ân. Bâdâ wâ'-buwâ'ân sè tawadu' bâdâ. Napa? Samangka. Coba oladhin samangka panjhennengngan. Samangka nèka ta' nyè-nganyè, jhâ'. Ètamen bân rèng kadhu'. Ta' osa aghântèghi, jhâ', ka'-bungka'na. Ka'dhissa' ampon aberri' manfaat ka orèng laèn. Dâ' remma, abuwâ'. Nalèkana abuwâ', ngargâi ka orèng laèn, èargâi bân orèng laèn. Nalèkana rèng Kadur molonga samangka, sopan, kadhâng asarongan. Èkettok on-laon, èkettok on-laon, èemban sè nyaman samangka. Ka'dhissa' nalèkana èsabâ'â ka kol pickup, ka'dhissa' ta' langsung èontallaghi. Ontallaghi ra ma' langsung bellâ kabbhi. Ancor kabbhi. Ka'dhissa' èsadhiyâ'aghi bâdâ dârâmi'na, lembu enga' spring bed. Mon samangka, nyaman. Ghi' bâdâ pangajiân, èatorraghi dâ'-adâ' ka kèyaè. Kèng satèya tadâ', Cong. Anu, bâk nèmor palèng. Iyâ. Adâ' ghi, makè din vokalis. Kacang punya abi ini. Adâ'. Yang biasa, biasana bâdâ, biasa. Ya, kèng satèya teppa' sè ta' biasa. Kun ngabâlâ biasana bâdâ. Ka'dhissa' para rabu biyasana èatorraghi ka para masyayikh, èdhâ'âr sareng para kèyaè, molja. Padahal ka'dhissa' para rabu, mon secara medis, secara kedokteran, tadâ' gizina sakalè. Mon bâto'an jân ngelkel ècapo' samangka. Bhender. Tapè apa? Mapa èdhâ'âr sareng orèng sè molja? Gara-gara samangka tawadhu, ta' ghi-matèngghi. Mon ghi-matèngghi nyabâ abâ', ta' kèra èargâi bân orèng laèn. Padâ bân napa? Padâ bân nyèyor. Dâ' remma nyèyor? Nyèyor nèka nyè-nganyè, mon ta' tèngghi ta' abuwâ'â. Tèngghi, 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 buru abuwâ. Nalèkana abuwâ, rèng Kadur sè molonga ta' arong-sarong. Asarongan ma' tasèkang. Alebbârâ, nyongkèl arè', dâpa' ka attas, èpolong sè nyaman nyèyor, èpaghâgghâr, tebbhughân ka bâbâ, tadâ' rèng ngambâ', ambâ' ra ma' bindul kabbhi, ro. Mongon la musibah, malolo. Orèng nèka mon ghi-matèngghi nyabâ abâ' la musibah, malolo. Apakah sampai di situ penderitaan nyèyor? Tidak sampai di situ. Bâdâ penderitaan yang lebih kejam. Bâdâ remma, ètampong, wah. Nalèkana ètampong, ta' on-laon, jâ'. Mon samangka, nalèkana èkombi', laon. Bahkan para rabu binè'an ghâridhu mon samangka tebbel ghâllu kombi'na. La, jâ' bel-tebbel, jâ' bel-tebbel. Patèpèsan, patèpèsan. Sè laèn tako' tadâ' ta' mèlo. La, la, patèpèsan, patèpèsan. Anèka sakèng kaanona samangka, tawadhu, ghân tebbel tèpèssa, èghâghâridhu. Mon nyèyor, adâ' on-laon sakalè. On-laon ma' ta' bilâ, bilâ sè bellâ'â, ro. Èpacentar molo, èpacentar, centar, musibah polè. Sè ghellâ' ghâgghâr dâri attas ghi' ta' marè sakè', satèya la èpacentar polè. Embo' kon musibah molo. Apakah sampai di situ penderitaannya? Tidak sampai di situ. Marè ètampong, èngallaghi parot, Pak. Palembu' èparot. La musibah molo, lè. Wuh, pokokna ta' rè-marè dhâddhi musibah. Musibah. La ta' bhunga sakalè. Ngaghâ' aongnga musibah polè. Apakah sampai di situ? Tidak sampai di situ. Marè èparot, èperres, Pak. Èperres, èperres, èbhidhâ'aghi antara ampas bân, apa, ro, patèna. Patèna èpabhidhâ, ampassa èpabhidhâ. Èbâghi ka manossa, dâ' rèng endâ' mon sè nyaman ampas, sapa ngakan ampas, ro? Èngolokaghi sèra, èngolokaghi kancana. Sèra, bhindhârâ ajâm bân bhindhârâ sapè. Gir, gir, gir. Gir, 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 gir. Ècocco' bân sè nyaman ajâm, ta' molja sakalè. Mon samangka, èdhâ'âr sareng orèng-orèng sè molja. Mon ampas, sapa ngakan ampas? Patèna, apakah sampai di situ menderitanya? Tidak sampai di situ. Bâdâ penderitaan yang lebih kejam lagi. Bâdâ apa? Èsabâ' ka blender. Nalèkana èsabâ' ka blender, ta' èpanyaman neng-neng, ècampor bân tellor, ècampor bân bumbu-bumbu sè laèn, èghulek polè. Brrr, brrr. Embo' kon musibah malolo. Odhi'na ta' bhunga sakalè. Orèng nèka mon ghi' matèngghi nyabâ'-abâ' la musibah malolo. Èghiling. Apakah sampai di situ? Tidak sampai di situ. Nalèkana èbentuk èpadhâddhi jhâjhân, ka'dhissa' ta' èpanyaman neng-neng, ètèng-bhentengngaghi, èpatèpès bân binè'na. Embo' kon èpalembu', ècèta', ka'dhissa' bânnè on-laon sè nyèta', èler-poler. Bâdâ sè bentuk tang-bintangan, bâdâ sè bentuk lön-bulön, èpoler, èpoler. Ada penderitaan yang paling kejam dan yang paling terakhir. Dâ' remma, orèng nèka mon ghi' matèngghi nyabâ'-abâ', marè bentuk dhâddhi jhâjhân, èsabâ' dâ' emma, ka pangopenan. Artinya apa? Ètono bân ètotto. Embo' kon bulla. Akhirnya apa? Iyâ jârèya, ron-toron ka pangopenan. Orèng nèka mon ghi' matèngghi nyabâ'-abâ' ta' kèra salamet. È dhunnya ta' kèra salamet, ponapa polè neng akhèrat ta' kèra salamet. Sè nyaman dâ' remma, nyamanan dhâddhi rèng tawadhu' la neng-neng malolo. Yâ, kèng jhâ' du tawadhu' ghâllu, jhâ' bâr-sabbhâr ghâllu. Mbah lem-malem bâdâ rèng arongkè' ro. Sapa rongkè'? Malèng. Nganu apa? Ngèco'a sepèda. Bo, ngèrèng nyatorè. Arè bânnè tawadhu', bânnè sabbhâr nyaman, arè gendheng nyaman. Iyâ, artinya apa? Sabbhâr nèka bâdâ kennengnganna bân bâdâ bâtessa. Èngghi, èngghi. Dhâddhi panjhennengngan kor sabbhâr, tawadhu', ta' nyabâ' tèngghi ka bâ'-abâ'ân, urusan kabhunga'an ta' terlalu matèngghi, maka kaulâ ajunan bhâkal tennang odi' bâdâ è alam dhunnya, kaulâ ajunan bhâkal tekka hajhât odi' bâdâ è alam dhunnya, tèngghi dârâjhâddhâ è dhunnya, tèngghi neng akhèrat tèngghi. Amin. Pon, ayu molèya. Enjâ', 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 enjâ'. Ya, iya. Kalau berbicara tentang perasaan itu tidak akan pernah ada selesainya, loh. Makanya rasa itu jangan pernah diceritakan, tapi rasa itu harus dirasakan. "Man lam yaduk lam yadri." Sapa-sapa orèng sè ta' pernah arassaaghi, orèng jârèya ta' kèra pernah tao. Makanya orang kalau sudah tergila-gila dengan cinta, sudah perasaan yang dimainkan, tahi kucing rasa coklat. Iyâ, rèng la cinta, jhân ta' kana' dât-ngodâdhân satèya'an, ya. "Jika engkau tahu dengan perasaan ini, maka engkau tidak akan pernah meninggalkan aku untuk yang kedua kali," kan, ya. Mon, Allahumma shalli ala Muhammad. Tèghâl jhâ' sakejjhâ', jhâ' Rhoma Irama rowa, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, kan, ya. Ghulâ ta' mèlo ka wong anu, ghun mèlo ka ghulâ ghun. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Tèghâl, artèna napa? Jhâ' pos-ampos. Kèng bi' na'-kana' dât-ngodâdhân, bâh, èobâ polè mangkèn. Dâremma, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, tapi kamu masih sendirian. Pangapora ka'dinto sambi aghâjâ'. Ka'dinto mon ta' sambi aghâjâ' ngèddhâ kabbhi, ya. Jhâ' abdhina ngoladhin makè lakè'an la ta' patè sèpa' paroko'an. La cora' la dâri pèngghir. Artèna la katondhu. Iyâ, anu, sa sambi ghâjâ'in. Kan dakwah itu yang baik, ghâjâ'in, ghâjâ'in, paso'aghi. Ghâjâ'in, ghâjâ'in, paso'aghi. Lha kan bhender, bhender. Ka' panjhennengngan, mon pas mala'na sè rajina, jhâ' pas langsung ghighirин, èghighirин bâli' panjhennengngan. Dhâddhi sambi ghâjâ'in, ghâjâ'in, paso'aghi, ghâjâ'. Bâh, dakwah, Ka', dakwah, dakwah, iyâ, ghâjâ'in, ghâjâ'in, èkèdingngaghi mon sambi ghâjâ'in, ghâjâ'in, anapa? Rèng binè' nèka ta' kennèng langsung ghighirин, karena wanita itu bermain dengan perasaan, bermain dengan hati, èngghi. Mangkana rèng binè' ka'dinto diciptakan dari tulang rusuk sebelah kiri, dekat dengan hati. Artinya wanita itu harus selalu dicintai dan disayangi, bukan untuk disakiti. Dua kopak. Wah, sè palèng terakhir, kaulâ mengucapkan selamat milad Majlis Zikir dan Sholawat Ahbabun Nabi, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, bân jangan pernah jadikan milad yang pertama ini untuk dijadikan milad yang terakhir. Ter ghi' bâdâ milad kedua, ketiga, terus seumur hidup. Kaulâ ajunan ter amanfaat ka orèng laèn, bân ajhâk kaulâ ajunan ka'dinto ka sowarghâna Allah. Pon, ayo ko' molèya. Pon, sè ka'dinto, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, bisa èamallaghi dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الكون أضاء من